Buenos días. ¿Qué ha pasado? Se me había perdido el zapato. Que se ha perdido el zapato. Que tenía que encontrar. Venga, a ver si llega ya al desayuno. Ya están cansados, ¿eh? Ya están cansados. Están todos los niños cansados. Alba Mira es este. Alba es la nueva Cenicienta. Porque hay alguien Una... que se ha puesto dos zapatos derechos. Ah, ¿sí? Estoy buscando quién consigue. Alba, ¿qué pasa? ¿Bien o qué? ¿Está cansadita, no? Venga, ya queda menos. Una persona se ha puesto dos zapatos derechos. Mirarse los pies, mirarse los pies. Mirarse los pies, a ver, Victoria, fin. Ahora ponemos una bachata y quien baile peor puede ser la que se ha puesto los dos zapatos iguales. Levantar la mano las personas que hasta ahora, desde que llegaron el lunes hasta ahora, se lo han pasado mal. Ellos consideran que se lo han pasado mal. Por la noche. ¿Vale? En general, cuenta en general. ¿Vale? Oye, Vale. A ver si alguien lo considera que levante la mano, no pasa nada. ¿Vale? Y levantad la mano los que consideráis que os lo habéis pasado muy muy bien, que incluso otra vez repetiríais la excursión. Vale, bajad las manos. Tened en cuenta que todavía no os habéis ido de aquí, que todavía quedan muchas aventuras por... Bueno, muchas tampoco. ¿Vale? Bueno, quedan todavía muchas. ¿Vale? Y alguna que otra sorpresita. Yo me quedaría aquí haciendo... Pero ahora vamos a hacer las actividades. Ya sabéis que lo hacemos cada día. Cada grupo. Tirolina. Y la segunda actividad haréis tiro con arco. Con nuestro Robin Hood particular, que lo tenéis allí. Y ya paso. Si paso yo, venga, intenta llegar hasta aquí. Profe, pintadita. Arriba las manos. ¿Vale? Es más, si veis un buitre de cerca, no tiene garras. Las garras, ¿para qué le sirven a las águilas? Para apresar, para que no se le escape. El buitre no va a coger cadáver de una vaca para que los quiera apresar si la vaca está muerta. ¿Entendéis? Ahí es donde veis que es una ave carroñera. Ahora tiene un pico súper poderoso y un cuello sin plumas. Bueno, con plumas más pequeñitas. ¿Y eso para qué es? La adaptación del animal le ha hecho perder esas plumas, porque claro, como mete la cabeza dentro del animal muerto, para no ensuciarse mucho y después tenérselo que limpiar, la evolución le ha hecho perder las plumas grandes y sustituirlas por plumas pequeñas, para que veáis hasta dónde llega la evolución en los animales, ¿vale? Los buitres, los carroñeros en general, son animales súper importantes. Si no estuvieran, ¿qué pasaría en la naturaleza? ¿Y qué pasa si hay muchos restos de animales muertos? ¿Qué pasa? Bien,
que las enfermedades de las que han muerto esos animales se pueden transmitir a los animales vivos y podemos crear una pandemia en otros animales. Pensar que se muere una vaca de una enfermedad que no es ni española, lo mismo la enfermedad viene de Chile y la ha contraído el ganado. Como aquella vaca se quede muerta allí, los ciervos que comen cerca, cuando llueve, esas bacterias pueden contaminar las hierbas de las proximidades de la vaca muerta y pueden contagiarse esos ciervos. Entonces al final se va transmitiendo esa bacteria, ese hongo, el virus o lo que sea, de uno a otro y al final podemos crear pandemias en el reino animal. Entonces, por eso hoy en día no se quedan los cadáveres de las vacas en el campo, sino que se llevan a una parte de las montañas que se llaman muladares, que son como unos comederos que hay allí. Hoy en día se muere una vaca, no se puede quedar en medio del campo. Antiguamente sí, hoy en día no. Sin embargo, el buitre... Y además, ¿y el olfato qué pensáis? ¿Cómo tendrá el olfato el buitre? ¿Desarrollado o no? Justo lo contrario, pensar que está metiendo la cabeza en un cadáver muerto que apesta a 300 metros de lejos. Imaginad la cabeza metiéndola. Tiene el olfato poco desarrollado, ¿vale? Muy poco desarrollado. Entonces, ¿cómo nota que hay una presa? Pues bien. Buena pregunta. Están ahí arriba todo el día buscando alimento, ¿vale? Nunca van solos, va un conjunto de buitres. Entonces, ¿qué pasa? Si uno encuentra un alimento, ¿qué hace? Empieza a dar vueltas y a querer bajar con las patas para adelante así, para indicarle a los otros buitres que lo están viendo desde lejos, indicarle a los otros buitres que si yo me lanzo de esa manera es que allí hay un cadáver. ¿Cómo lo ve? ¿No? Que es la pregunta de ella. La vista sí la tiene más o menos desarrollada, pero se fija en otros carroñeros, como por ejemplo los cuervos. ¿Los cuervos de qué color son? Negro. Un pájaro negro ahí, dando vueltas alrededor de un cadáver, eso lo ven muy bien los buitres de arriba. Entonces, se fija, hay cuervo, hay algo, entonces enfoca la visión a ese punto, bajan un poquito más, y cuando ven que está el cadáver allí, si es que está en un lugar adecuado, bajan. Porque un buitre tiene una envergadura de ala por lo menos 1,5 metros. Imagina que esté debajo de las copas de los árboles, ¿va a bajar los buitres? No, porque después ¿cómo sale volando de ahí? Además, un buitre no hace como un gorrión así, que se posa y hace y se va. No puede. Un buitre parece una avioneta. Empieza a andar y hace así. Y a lo mejor necesita 20 metros para coger fuerza para volar. ¡Te has comido el árbol! ¡Dale la puerta, dale la puerta, dale la puerta! Bien, Fernando. ¡Dale la puerta! ¿Cómo te ha ido? ¿Cómo te ha ido, Fernando? ¿Te ha gustado? Vamos a girarte. A ver, saluda a la cámara. Hola. Suéltate, que no te pasa nada, que está agarrado. Espérate. Suéltate los brazos, suelta los brazos. ¡Suelta los brazos, y yo! Muy bien. Y yo, suelta los brazos. 4 o 5 años de vida, se puede saber más o menos midiendo las puntas de la cornamenta. Lo que es la cornamenta. ¿Vale? Pensad que tenga 10 o 12 puntas la cornamenta. Lo catalogan como medalla de oro, medalla de bronce, medalla de plata, en función de unas características que tiene que tener la cornamenta. ¿Vale? Lagarto celado. Más grande que este no lo hay ya, ¿eh? Más grande que este no, lo hay igual de grande. Se ponen en un sitio resguardado, no se va a poner alto una roca allí como si estuviera en la playa, pues entonces lo ven los depredadores, lo ven a vertebrar. Empieza a darle golpe en la cabeza y cuando ya está medio moribunda, la serpiente está así siempre. Está así. Trabajarme sobre la maderita, por favor. Que para eso está ahí. Yo he hecho un escorpión pequeñito de una revista de National Geographic. Sí. Lo pasó, ¿verdad? Es que es verdad, ¿sabes? Yo lo vi en la tele. El cocodrilo. Ahora, vais a hacer lo que yo hago. Ya. Venga, dentro, para jugar, por aquí. Vale, si no va a salir mal. Mirad, vamos a hacer lo siguiente, vamos a hacer más o menos un círculo así. Más o menos, ¿vale? Pero lo más importante, no puede ser muy fino. Tiene que ser más o menos grueso así. ¿Ok? Eso es importante. Y si os queda alguna grieta o algo así, ¿Y yo, José? a ver. Vale. ¿Y yo? Vale, no la aplaste tanto. Vale. Más extremo. Le pasamos del frío al calor.
devuelvo la mano. Sí. Vale. Ese compañero se lo va a decir una sola vez al de al lado. Y así iremos diciéndolo hasta que lleguemos al último compañero. Cuando lleguemos al último compañero, este me tiene que recitar la frase tal y como yo se lo he dicho. No puede cambiar. 1. Equipo número 7. 4. Y equipo número 8. Apuntamos a primero de la lotería. ¿Cuánto? 2. 17. 17 puntos. A ver, que nos queda menos de la mitad. Nos queda menos de la mitad, chicos. Nos tomamos restricción en el tiro, por favor. Vamos. A ver, chicos y chicas, estamos ya en el ecuador de la prueba. Alberto, ¿le das? No está bueno. La arquitectura, porque si no lo duele, ¿no? Que no está mal. Que duele la garganta. ¡Ah!
perdón que le da solo seguido. Muy bien, muy bien, muy bien. Suspensos naturales. Muy bien, muy bien, muy bien. Suspensos naturales.